Kasano na idulin? Ah, saan to? to. Dulin na, tapos kanan na to. Ha? Kanan na. Saan? Imo. Sino imot? Ni mama imo. Tapay. Ibus. Na. Ano ibos na? Ubuti. Haan ka imot mama ko nam nakwa. Dak sa imot ko nam. No deto no kwa idolin na. Sana to kanon. Ulbo-ulbod ka mano. Kaitis pa niya.